lagi. Ini lagi. Minumnya. Senang. Enggak. Yang mana ini? Ada lagi. Ya, Pasarnya itu memang bukan pasar. Ambilkan lagi. Aira lagi. Sini. Iya, Mereka yang ini aja kan. Aira dulu. Aira dong. Latihan siap-siap Aira. Aira lagi. Udah nggak mau lagi. Aira nggak mau makan kentang lagi, guys. Kasih. Aira lagi dong.
Oh, nggak punya lagi ya? Lagi? Aku nggak mau. Mie aja. Apa tahun lalu ya, Papan Dayak? Tahu. Oh, booming Papan. Kalau merek itu sudah dikumpulin, nggak apa-apa. Kenyang. Ayo lagi. Jadi sama Ayo lagi nih buat. itu masih nyambung. Udah kenyang. Ayah. Ayah suap ya. Ada komplit tapi namanya programnya. Ayah dari sini. Antar nanti. Nah, ayah suap ya. Sini ya, ayah sini. Dia mau suap. Awas dia. Ya enggak, Aira enggak mamam. Gantianlah mie yang suap Aira ya. Gigit. Gigit. Ya. Enggak mau. Oh no. Enggak mau ya. Oh no. Ayah. Makan terus. Kentang gua. Hah? Kentang gua? Kentang gua? Gua? Kentang bokar. Kentang goreng. Kentang bokar. Coba tempot, aku. Dan satu pun kita boleh cuma untuk merek kan. Sampai masuk dari jam 2 semua. Di kebun yang bagus. Sedap sih, ya. Cheese, cheese. Cheese. Baru mama lagi. Cheese lagi. Mudah-mudahan kita dapat. Oh, Aira juga ya. Turun lagi dari harga yang kita tawarkan kemarin. Karena kita ngikutin CPA. Aira juga ya. Aira juga. Bisa menang aja. Akhirnya maju ke cetak ya. Sedap. Ayah. Kalau di rumah kaya, paling yang kayaknya yang ada harapan itu mainkan di Saudi. Oh, cheese lagi. Cheese. Sedap. Itu apa ya? Ganti banyak.
cheese. Udah jam 6 yuk. Kita punya kan Tunggu habis ini dulu. bersama dengan Ya, makan. sasarannya hampir sama. Untuk rumah yang berkayu